Thaini kesekereng rwksawi butok wnglaimungo kwrwngjak khorokbani mungwi Sidai thanao khwlaijakha mamla. Sidai thanani bisingo khopjaknai Balua Chhora amchaio tongnai Kiranmala Debbarmani thai sekna naio hwnwi Sopon Debbarma, Shankar Debbarma tei Robindra Debbarmani mungwi koksilchamung kasui phaimani. Sawi mankha Kiranmala Debbarmani thaino segwi Kiranmala Debbarma tei bini nokni borokni sakao choprop kha Sopon Debbarma, Shankar Debbarma, Robindra Debbarmani twiphang bai kisaswk borokrok. O patimung rwksawi Sidai thanao Kiranmala Debbarmani nokni borokni phaisingtwi borokni mungwi mamla khlaijakha. Haiphano Sidai thanani police mungsa yapri romya hwnwi koksilchamung. Sidai thanao mamla khlaima yagulobo Kiranmala Debbarmani nokni borok saka police tongwibo mungsa khlaiya, sekjagwi tongkha thai. Butok sutok khlaijagwi tongo, haiphano yapri romya police hwnwi koksilchakha. Abo karibo phatarni borokrokno tubuwi Kiranmala Debbarma tei bini nukhungni borokni sakao choprop rwkha hwnwibo koksilchamung kasui phaikha. Je tini tamni bagwi ma ringkha? Tini kothoma thumnai rokno belai oro phaimani bagwi belai hambai ma rio. Go, mane chini oro igo ta jaga twi kok banglaimani twi obo. Borok je saka miya dong kogo, iyo, Dongor TV o borok je kok miya je samani, abo jotono fake tatal kok. Je Robi saka, oro Omorjit saka, Robin bik saka, abo jotono fake kok. Hingkha khe tarpore mo prothom khe mwtwi se, mo jotono daini jaga do. Hingkha khe bong junior jaga doskani tongo. Hingkha doskani bade tei daini jaga no borok sego. Hingkha khe borok aro bo tei baki jaga bwswk kani tong, bwswk tei tong? Amoni jaga le abo sujak ya, abo ala ang aswk kaham khe sachuk maya do. Hingkhe je ang cherai phang simi je nugwi phaimani hingkha khe abo daini dokhol jaga no. Hingkha khe bo kwthang tongphuru thalik rok kai khai bo ta. Hingkha khe tarpore oro ni buphang no Robi phalka. To hingkhe Robi phalka hingkha khe ani babu hingkha ta, nwng tamo ani babu ni jaga ni buphang phal. Hingkhe bo datwi riphik phaikha ani babu no tana hinwi ta. Hingkhe tana hinwi haimani pore babu khe chuwak nwngjak, bo yang bahana jwng yang khar hai se bo yogo. Hingkhe tarpore bo babuno manjakliya ni bodola aro berani khunta kaijak tongo, o khunta no bo tanwi kwlangkha. Hingkha khe horo hai borok tamo kha, nogo chwla bwsa mane joto borok kwrwi sini tong nogo aphuru bazar o thangbaijak. Tarpore borok jotono ekota khe haiwi pura gate buphaikha. Pura gate buphaikha borok bongo mane gate ta gang bo seplekha borok, gang seplewi gate buphaikha. Gate buphaimani pore yang borok jotono wngwijagwi tongkha chwla borok nogo kwrwi joto borok mane baksa thangjak baksa tongo. Hingkhe borok phai attack khaikha. Attack khaimani pore hingkhe tamo kha ani pino Omorjit Debbarma bo ruwa bai tankha. Ang pura mokol baithang nugwi tongo. O jorao ang tongo, ang paran kaijago, ang Sompraini busuk, ani dadu to bo. Hingkhe bo pura pisingono tankha, ani pino ta, ani pino pura kwpalo bo ruwa bai tankha. Tanwi tarpore tam khaikha. Thwikha. Thwiliya, mane soklai twi haikha. Mane Omorjit ani bihik tongo, hingkhe Omorjit ani bini bai o Soroni Debbarma tongo. Hingkhe borok kwnwi pura pisingono tam khaikha, khwnai sotonwi waising pura nokni simi nokla sobrwi twi haikha. Thwi to joto chajak rung, pisikoni pura oro pura doctor hin tongo, bini bomtom tei kisa thwi kwlai kha, hingkhe bori thwi sakha mo hwnwi. Bono logi logi GB talang thangkha, oro narwkliya bono Mohanpuro. Hingkhe tarpore a pisikono naisani khe tam khaikha, ani babuno bukha. Ani babuno bunai hingkhe Robi Debbarma, Tomal Debbarma, rod bai bui ani babuni khaklamo joto bwcham bwcham aphuru rod bai. Mane pino naitokhe babuno buma chwng saimaliya. Hingkhe khe tarpore amoni pore tei ani kaka sikono, ani kaka kusuno Shankar Debbarma bo khai bwska rod bai rikha, pura phikung nanya motoya, joto pura phikung kaisabani bat kwrwikha, joto pura thwi somchajak. Bo mwthali thwi maya, GB toni phuru. Hingkhe tarpore bo kharkha, kharmani bono riphikhe bukha. Hingkhe bui bukha hingkha khe bo uko darasong no gana kwlaikha, aphuru hingkha hingkhe uko bono tei bwrwi kaki song mana khaiwi kaka tei khar mankha. Ar pore hingkhe tamo khaikhe bo jotono bukha borok para nokni borok, borok buya borok kwrwikha. Hingkha khe tarpore bo thamkha bui, hingkhe sungto chini borok thwilala ling tanjak surjak matlangnai doctor rok hingkhe gari phaikha talang laikha. Hingkhe chini nokni borok bazar thangjak rok phaikha. Hingkhe phaimani pore hingkha khe chini borokno thwilala ling obosta muti hamya nugo hingkhe to sabo bwkha tei musinai ba. Hingkhe je bazar thangjak chini nok borok phaikha hingkhe bongno rwtwi thangkha tangwi mo haikhe khai. Tangwi tan sur hwnwi. Hingkhe nogo malaya borok khari thamaikha. Khari thang hingkhe chini borok se muti khon khaijak hingkhe thamchibo kanai bele. Hingkhe borok tar mane bongno manjak hingkhe chini nokni borok tamo kha dogarok kisa janla dogarok kisa buphurkha aswkno borokno. Borok bo je miya borok je news rimani pura fake pura tatal. Bongni nok buphaio. Hingkhe gramni borokno swngwi naidi sab swkang attack khai. Borok chini nokni borokno attack khai khun khai chini borok to hingkhe. Hingkhe jodi bongni nok bukhajagwi chwng tongmaya wngo hwno, bongni nok buphai mano chwng bongni nok bodol nok tangdi mano. Borok chini nokni borok wngkha, borok thwi thangkha chini borok bodol, borok kari diri mankha mo. Bongni nok bodol chwng nok tangdi mano. Hingkhe borok le chini Aphuru rogo thana rogo mamla rok khaikha. Copy rok to tong. Mamla khaikha, thana o to mamla khaikha, thana rok kuno wngkha action khaiya, nijera nijera ni borok action khaiya. Norok gram kaya sai pai di sao. Amtwi hinwi sao. Hingkha kai chini borok bo nok bodol se nok tangwi ri mankha mo, kokni bising kokta. Chini borok thwikha borok, borok bodol borok kari di ri mankha mo, borok jimon kari ri maya. Robi manjakha, Robi sao gagoj joto. Hingkha aro Robi, Sunil, Songkor manjakha bo do, mane salaikha, mila mis khairina nai mini, borok sapo, acha, chini 10 kani, mane nok 10 kani, bong 10 kani no simi borok no hasinai. O jiti tei bad baki no sing tei sakya hinwi borok tinjona borok soi rijak thana o. O kagoj tongo. O kagoj proof tongo. Hingke borok ni jaga no to sing sakya bole na. Bong jaga borok 10 kani ba pono 10 kani phano to, 10 kani phano to obo na thung ta. Dani jaga no tamni borok tei nana ba na. Hingke bini ma to buri si bole. Ha? Bini ma buri hingka hingke bini ma da achaikha swkang, ani dai de swkang achaikha. Ani dai de thwikha, ani nana tongo buri si, ani nana to tongo. Ani nana to joto kok tha tha sai tongo. Hingke borok mo miya news ma pura fake tata. Hingke o dino bo 13 tarik tamo kha. Mane bolong khokka borok do 13 tarik ni swkang bolong khokka, hingke borok sapu. Mane somni ampa uta buthana hingke yang ani pi hingka po tang yang baban jaga yang bar hingke borok buthanani hingke sapu salaina hinwi thanglaikha. Hingke thanglai saimani bongni borok kwrwi phudo, hingke bihik tong pho, bini bihik tong pho, hingke nok tang khobor yawi hai nok borok kwrwi phudo. Amsa laga tu, buna hayu rok ni sapu. Hingke mane tang ya twi jaga bar salaina hinwi se yang toko jen thalai do. Emne video rok to tong nongno buma rok. Video tongo, video tongo, video buru tongo. Video khai buru no bu ani bai bwsla no bo. Songkor bu video khai hwnwi. Tei wa tanman bo, wa tanman bo, puila swkang borok tesa ang wngkha o kwcharo wa tanani hinwi chwng kamla twi bang khainani wa tanai si wa kaijak tanai thama se borok mana khai wa wa ta tani chini jaga se omo chwng kaima sing sao hwnkhe chwng da da wa twi phaio omo jikhai gudal ruwa bai da twi phaio aro wngkha Robini bwsla kai Sagor kai da wngkha gudal twi phaio. Songkor kai silai twi kogri kogri hino. Nini bwsai chwla saichung nwng chwla saichung tam khaimana tong. Ani pi kotor hinpo Kironmala nini bwsla saichung tam khaimana tong. Are nini bwsa saichung gai nini jaga nang sing manang kok ya abo kuno aini tong na sar abo kebo norok lukurok bo nai tongnai rok norok saimano kuno bwsa kaisa nini kemni jumi no sengnai amo kuno odhikar right to kwrwi. Amo right to tong ba hingke borok ni mangsa khaina hinwi borok 13 tarikh o ringkha ringwi gram kaisa salaina hinwi chwng gram ni borok no twlangwi thangkha. Hingke twlangwi thangmani borok abo din borok no tubui se haima logwi se oi ja thini bulai daga sopai ko bui pai ko. Tei se Robi Chandra a dino sao 13 tarikh ang bwsano ang ba o nono nai nai musuk bwswlwi nono nai sari nai sao. Ang ba jaga je kuno daityo thai phiya Robi Chandra ni daityo amo je kuno phano ang bwsai Robi Chandra ni daityo amo. Hingke tamo kha hingke aro ni mangsa khaina hinwi okra. Nok ni borok chini songkar borok je kuno disturb thakai boni daityo bong sao daityo. Hingke ni ma daityo chini poribar je kuno thakai bong daityo amo. Hingke ni chwng to tang ni so phunuk rwkha chini nok ni borok je kuno je kuno boni sani daityo Robin thani daityo. Wngkha je kuno chini nokni borok je khun phano wngkha, je kuno Je aphuru butok khaimani kuno phatarni borok rok da phai nongno. Phatarni borok tongo, phatarni borok tongo. Chini para no chwng to gram. Sabo tubu abo? Amo tuma khai Robi tuo, Songkor song Soponjo obo borok no tukhuna chwng sinijago borok rok no bo phatarni borok no ang bumung sana thaliya, o phatarni borok no ang jotono sini. Jodi tei waisa next time bo phatarni borok no tingkha khe borok bo mane bo bisingo case test phano wngnai. Borok to oro mane do phaimano kokta, phaimano khwnai mano. Hwnkhe borok para ta kisa para o thangwi hat khainani amo to bongni aino kwrwi, amo to aino kwrwi bile chwng gram kaisa sana khe chwng babo aboni borok nano khe chwng bono hamano. Ni mangsa khaina gram kaisa no chwng tongmani nwng bo gram ni borok bai thango. Hwnkhe tamo kha chini para ni kaka borjo bo gram kaisa salai jago bo para ni borok bo ma thanai bile na. Hwnkhe bono bukha bui bini yakung rok mankha bo doctor thangkha doctor kagoj bo tongo. Bono yakungo bukha, yago bukha, phikungo jotono bwchang bwchang bujak. Bono bunale kuno odhikar de tong? Tabuk tongmungno nongni je o jaga kagoj potor rok to tong, kagoj rok to tong. Mane bongni no simi ani dai, mane abo dai podam moti tam himi tong phuto. Hwnkhe bahanajwk saichung bwla, hwnkhe bono jumia jaga, mane dai ni jaga no no bahanajwk no khairikha ta, mane bini jaga kwbang ba, bono khairikha ta. Borok khai khaimani ta, sorry, hamya wngwi thangkha dai. O je tabuk jaga ni twi kok bangmani jeta obo khe kagoj rok to tong. Mane omo kagoj khaimiya kho, mane bong patta kagoj simi borok kagoj phunuk di hinwi swnwi hinwi do de, ni mangsa ni ta. Hwnkhe phunuk phano bong patta kagoj phunuk borok phunuk mano. Emne kagoj kwrwi na bo? Kagoj kwrwi, kagoj kwrwi. Tomung, emne tomung no obo aswk bai tomung thakya khe, nongni jaga no norok no kiphilya khe, norok bwskang salogo tamo rok hwnwi uansuk tong? Chwng mane kiphilwi riliya borokno do tei sir ang kok sana nai obo, tei kisa kok mwtwi do, borokno mwtwi bo hwnwi saka, aro member rok ba kotor rok ta, je okra saka rok saka, nong 10 kani norok suinawi tei bad baki jaga bara no, omo jono odek phan khaidi. Ang kok bo saka, amo bo maniya, amo ni mangsa o thanglaiya borok, he hwnwi sao. Ri siri maya bung kwswk kwrwi hinwi sao. Borok obtwi bo saka, member rok bo saka tai bo, para nokra rok bo. Mane nong 10 kani bade tei bad baki jaga no jono odek phan khaidi. Hwnkhe borok he abo wng si maya. Abo bongni kwswk kwrwi ani mangsi ni oro bisao ta. Obono nongno, nongni jaga kiphil rimai khe, kiphil rwliya khe nok bwndai hai yapri rok rwnai. Amo hwnkha hwnkha kai, mane chwng kiphil bo maliya hwnkha kai chwng abo chwng sorkarno yaphari sinai. Nongni thai sorkarno yaphari sinai. Sorkarno yaphari sinai. Norok bo naiya, buino bo riya. Hai se bole. Chwng sorkarno yaphari sinai. Bo SDM ni bising kwlai bo? Chini ko, Sidai Mohanpur. Sidai Mohanpur na? Sidai Mohanpur, Sidai Mohanpur. Norok sorkarni yago yapharnai? Yaphar sinai, sorkarni yago yaphar sinai. Chwngbo naliya, bongno riliya. Nini mung? Ani mung, sini mung hwnkha Nilima Debbarma. O kamini mung khe? O Balosora o kamini mung. Emne o je bortomano je jaga tongmani o kamini mung khe? Orthopara. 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 Orthochandra Para. Mane, ja, mane tei borok jaga, o jaga no tei mane aro nungko thana o nimangsa khailaikha, mane o jaga ni twi hinkhe borok saka phuru, mane chini 10 kani ni bade tei naliya, mane borok bo bongni soi potro proof tongo thana o nungko soi rilaimani. Hingke to borok o jaga no tak tei ha, naphina hinwi borok segwi bejal khai tongo. Mo 2016 ni gothona mo. Bongni ko soi potro thana o borok proof rimani tongo. Mane tei jaga barliya hinwi ta. Hingke ta khai hai khe borok jaga no tei. Hana hai obo hai khe. Obo hai khe jaga no tei borok tabuk tei ha seklaiwi borok khogwi se tongkha. Bulai tolai ta. Dokhol khaiwi. Dokhol khai seklai tolai. Himle sab sab tong soi rithini. Soi rithani hinkhe oro nai nai di. Oro nai nai di, sab sab tong. Sab sab soi rijak. Ko proof tongo, borok sab sab soi tong. Robindra tongo, Sunil tongo, hingkai Songkor na. Sunil bai Robi tongla. Ang bahanok, ang bwsaini bago, bwsaini bahanok jwngno. Bwswk kani bakha? Ha? Bwswk kani bakha? 10 kani pho. Oh. 10 kani bago. Chini, amoni bade no sego. Chini jaga mangse, abo dokhol mangse. Dokhol. Thalik bari se sek tong phung. Oh. Thalik bari se khai tong phung tabuk khe. Aswk dini se thalik bari khaijak ya kaimani. Takhlai khe sek tong phung borok. Takhlai khe khai. Sabo sek sabo? Sopon Kumar song. Nini tam kalai? Robi song. Nini tam kalai? Ani bupurang jwngni bwsarong kalaio. Oh. Norok ba nok kaisa nok ba asugwi no kok saiman ble. Nok borok atwi salainai ya. Bulaina se bongni. Norok tongmung no maya kai, o jaga no kiphil maya kai. Sorkar ni yago da rwnai. Tam hin sana sa ang. Sorkar yago mak siklai nai ta. Bongno bo riya. Mani ya hwnkha, mos mani ya hwnkha tang hin saka. Nini mung kai? Ani mung Odina, Odini. Odini? Oh. Swkango bo bui kwlang jakha. No. Swkango bo phaiwi bu phaikha. Buphang rabo hin hinlai mani abo khai murani. Buphang ra phu Robi Chandra. Nwng da tangjak? Yago hita bo sai tongkho. Eko abo kai eko bu phayung ko. Omo dia bu. Bu phayung kuso. Pap rok nangna kiriya da borok. Oro tabo sai tongkho. Gai anang ha dekha bokhorok se phateri bujak kha. Ruwa bai de bukha, dam bai bo bukha horo, saimaya ble. Bokhorok phater tei chada rok lengwi se bwsai thango, se kai saji maya ang khai nogo. Aswk khalai ga borok. Thuise bo, kebo kunu hinai kwrwi, kunu sanai kwrwi, bo bai bo walaiya, sugo suglaiya. Bumano kai bo rikha, jaga bo bagwi rikha, na jaga bo. Ha? Abo se bo ga pita bo. Pare, chata bo. Buma sai de mang hna, jwngha dokhol wng khai phuru, buma rignai kandorok wng khna ta. Ano ang nokhor o cherai rok biyang thanai kani la, ni nokhor jaga ta nongni. Nge bortomani jaga malik khe nwngno tongkho, hai se bole? Angno dokhol khainai, puila angno. Oh. এমনি ঘটনাটা কি হয়েছিল? জায়গা লেগে মারামারি হয়েছে। গতকালকে? হ্যাঁ। থানাতে অভিযোগ করা হয়েছে? হয়েছে। এখন পর্যন্ত অ্যাকশন হয়েছে নি? না। পুলিশ তদন্ত আইসেন নি? পুলিশ তো আইছে। পুলিশ তো আইয়া কিছু করছে না। থানাতে মামলা করা হয়েছে না? হ্যাঁ। কয়জন নামে? পাঁচজন নামে। পাঁচজন। আপনারা গ্রাম প্রতিবেশী আপনারা আবার বইছেন নি? বইছি। বইছে না? 13 তারিখ। 13 তারিখে। 13 তারিখ। কি আলোচনা করছে? কোনো আলোচনা করছে না। শুধু আইয়া মারামারি করছে। কিছু করতে পারছে না। এখানে কি এই গ্রামের লোক ফিটাফিটি করছে না আউটে লোক আইছে? আউটে। বাইরের লোক। কে আনছে? সুনীল ও স্বপন, শঙ্কর, তারা আনছে। বাইরের লোক না? তারপরে আপনারা এখানে কি চান? আমরা জায়গা, তারা জায়গা তো তারা ছাড়ে না। অর্ধেক অর্ধেক করতে কইছে, তারা মানে না। তারা হের কইছে, মানে জায়গার মালিক তারা কইছে, তারা যদি না ছাড়লে হেরও ছাড়াইয়া দিমু, সরকারে পাঠিয়ে দিমু। পাঠিয়ে দিমু। সরকারকে আপনারা ধান দিবেন। হেরা যদি আপনারা জায়গাগুলি যদি না দেয়, তারপরে আপনারা বাধ্যমূলক সরকার সরকারের হাতে হ্যান্ড ওভার করবো না? আপনার নাম? শর্মিলা দেববর্মা। শর্মিলা দেববর্মা। এই এলাকার নাম? বালুয়াছড়া। বালুয়াছড়া। যে বর্তমানে যে জায়গাটা কোন জায়গায় আছে? অর্থচন্দ্রপাড়া। অর্থচন্দ্রপাড়া। Sub centre school. এমনি সাব সেন্টার স্কুলের লগে? লগে। কোন এসডিএম অন্তর্গত? মোহনপুর। কোন পিএস? সিদাই। সিদাই। Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti ler yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimayarok wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayu kosto wngjago, amoni bagwibo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai bo phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai.